Ond basa cael rhannu y profiad efo fo, a hefyd bod ni wedi graddio o'r un brifysgol, mae'n rhywbeth rhaid special amdano fo. Fel cymrawd a fel cyn fyfyriwr yma, oedd hi'n braf cael achub ar y cyfle i gael gwisgo hon unwaith eto a ista fan'na a teimlo'n dad balch iawn yn ei gwylio hi'n cerdded ar draws y llwyfan. Oherwydd da ni'n treulio pob dydd efo'n gilydd yn ystod wythnos, oedd o'n wedi dod yn nant agos ac o'n i fatha rhyw criw teulu bach. Ac oedd e'n cael rhannu profiad yma efo pawb heddiw. Oedd y rhai o'r pethau oedd yr brifathron i ddeud am y tîm rygbi yn dod atgofion heddiw. Ond na, mae'n goleg braf, mae'n rhyw deimlad teuluol yma a mae rhywun yn gwneud ffrindiau oes a dwi'n siŵr fydd Elan yn ffrindiau efo'r criw yma. A mae wedi bod yn braf hefyd, fel yr rhieni, cael mynd i weld y sioia yma. Da ni fatha rhyw deulu o rieni hefyd wedi bod yn gweld y sioia yma i gyd a gweld y blwyddyn yma yn datblygu dros y 2 flynedd. A pob lwc yn y gyd.